mau ke mana yuk? Hah? Dicai ta. Cai. Si Nadio naik naon ka dieu? Hah? Biasa ya perlu. Ronald. Minjem duit. Aduh, aing mah Ayo teh. paraha. Kope we. Di, gope. Gope mah atuh. Paling ge Berapa? 700. Sok aja tuh. Tuh, Heeh. itu di dapur. Sok aja. Gantian. Nah. Berarti orang minjem gope ya. Heeh. Berarti mana buka utang ya? 200 lah orang. 200 lah utang di mana? Minjem gope. Heeh. Ya 700. Heeh. Buka utang 200 kan? Kurangnya 200. Heeh. Heeh. Kurang 200. Ya. Berarti buka utang 200 Kurang orang. dulu utang. Heeh. Ini 200. Heeh. Ya. Ada. Bawa dah. Bawa utang 200 deui. Ada. Kok aneh sih? Kok jadi orang nu boga hutang? Mana minjem duit ke orang gope? Ada 700. Udah orang nu boga hutang. Aduh, aing lieur aing mah genjel mah modal kieu. Jadi aing nu boga hutang.